Asam Sorkar pen ke matha drugs mate rakia son an ke pavir dejia phanpura raikom saikhi atum kiri tarle basai dode sang se pin pen rakia beha klem ba to phan penangan neping nang ponlong lo lason se patumi vosik ni phai phor ni le thotami Balipathar habar number adalong along Kuti trok so sa aHeroin raikom saikhi atum pen kenep ponlong lason se patumi vosik ni phai phor ni anarlo por phai hinia por Balipathar raikom saikhi atum joy pen birta longsi kaike ason naka checking ke padobo mahut Balipathar police station ka parlo number ingnamajo adolong along inhoda bangphu elinra gram pharo isira pli aHeroin sabon ahomolong ke patujoy home trok ner ke rasir ke aHeroin ihum ertiga agari yang hapalong pen longpon Bangso Asayalong, Jondas, APS, SDPO Bokajan, SIUB, Dipen Borua, OC, Balipathar Police Station, PS Staff, Lapen, C20 CRPF Camp Bokajan Atum, Cherapen, Pachunpo. Kachingnang check Ertiga car, registration number lake AS03T 2397 pusi Panthekpon. Lapen raikom saikhi arideng Kachingnang check abang phamen lake Pares Malik, Arta, Tike Prasirkep, Asar Buramen lake Kalitang, Manindra Malik, Arong amen lake Kachalukhua, PS Nagong Sadar District, Nagong pusi Panthekpon. Napen bangso aHeroin Dimapur anat pen si kewan pusi birta ridon long. Balipathar pen projenterang Karbi Anglong live.